stand back, watch 'em explode. She's got lions in her heart, a fire. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. Ia, vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Yacovi tu mai na iyau koula. Sa ikau ni noda dau nanamaki tu mai kina veiyakavi kece sara ni Suru na Belo kei Total Energies. Ia au ni veinanumi ena sere me laki yacova tiko yani na 5 na kaloko ena yakavi vinaka edaidai, e. Rogoca vei kemuni kece na veiwekani, nomu talevoni veikauyaki ga qori, siko ena Viti FM Facebook page, o rawa ni sarava tale mai kina noda live ena yakavi vinaka nikua. Na siti ni kamikamica ni suka e Lautoka, na kabani taxi, na Dui Yasana Taxi, draiva ni IY 988 vei tamai Grace kei na draiva ni JT 685 vei koya na gone. Ka sega tale ni guilecavi na loma ni koro vakaturaga o Nabualau, Dawasawa mai Tailevu, vei na loma ni vuvale nei tamai Kolaia kei na vuvale nei tamai Losena, vakabibi vei na loma ni vuvale tinai Aisake ena Dravuni Street e Lautoka, mai vei Momo Pei, tinai Aisake, o Nana Make, o Aisake kei Jim. Sega tale ni guilecavi kina ratou na loma ni vuvale nei tamai Grace, o Jim Sauvou ga qoka ena yakavi vinaka edaidai, e. Vakatale kina vakabula tiko yani vei marama kai Mita Signa mai na vanua levu o Switzerland, sa vanua vinaka levu tiko yani ena vuku ni veisemati ena yakavi vinaka edaidai. Ka vakatale kina vakabula tiko yani na ceva kei Irani vei tamai Junior. Loma levu tiko yani vei tinai Junior ena yakavi nikua, nuitaka ni marautaka sara tiko vakalevu o tinai Junior na kena vakasigalevu ena sigalevu vinaka edaidai. Bula vinaka tale ga vei Sailiku. Cola vinaka, cola vinaka tau, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Vei kemuni kece na sema tu mai qori, loma ni minibus, loma ni taxi, loma ni basi, ni sa bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, e. Bula vinaka vei Karua Sai Sokiveta. Ei! Bula vinaka Karua, vinaka vakalevu sara sema tiko mai, vei kemudou kece sara na Bula Ambulance. Dou veiqaravi tiko ena yakavi nikua, sa vanua vinaka levu tiko yani ena yakavi vinaka edaidai, e. Bula vinaka tale ga vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai qori ena live stream ni Viti FM ena veiyasana ni vuravura cava ga ni qaravi tavoli kina qori ena yakavi vinaka edaidai, sa vanua vinaka levu tiko yani ena vuku ni veisemati. Bula vinaka vei Sera Matavesi, dou bula sia mai Naseula mai Labasa, sa vanua vinaka tiko yani ena sala ni kaburaki qoka na Viti FM. Ia vinaka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na lewe nei Lasarusa Loloma, bula re, bula vinaka Miau, sema tiko yani qoka e Biap, mai Papiloni, dou sa bula vinaka mai Papiloni ena yakavi nikua. Meli Nacalevu, bula vinaka vei Meli Nacalevu mai Brisbane, kei Rono Nia, Litia, Edelena Meli Junior. Kei kemudou kece sara, bula vinaka vei kemudou na ilala nei Rada Iganoa, bula vinaka sema tiko mai Brisbane. Vinaka vakalevu sema tiko mai, vakatale kina vei Josefa Tadulala. Bula vinaka Luka Daunitutu, bula vinaka, vanua vinaka tiko na sere vei iratou kece sara mai Vatukarasa, mai Tailevu. Sa vanua vinaka levu tiko yani ena vuku ni veisemati ena yakavi vinaka edaidai, e. Vakatale kina vei kemuni kece sara na veiwekani ni dau vata voli mai ena yakavi nikua. Bula vinaka vei kemudou kece sara na ilawalawa. Dau vata voli mai qori ena yakavi vinaka edaidai vei iratou kece sara na ilawalawa nei Luke Daunitutu. Bula vinaka, vanua vinaka tiko yani na Vatukarasa Tailevu, Josefa Tadulala. Vakatale kina vei Morisi Tamai Maciu. Dou bula vinaka mai Nasele, Naitasiri. Esther Elizabeth Rarakula. Dou sa bula re mai na yanuyanu bulabula ga hai. Sa vanua vinaka iko yani ena yakavi vinaka edaidai, e. Bula vinaka tale ga vei Kamineli Nivoyo mai Nadakeke Estate, Dreketi, Macuata. Dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi nikua. Na Rupa Rosi, bula vinaka, Heavy Baby Mix ga qoka ena yakavi nikua. Alfana Moda. Ei, bula vinaka my sister. Mai Griffith, New South Wales. Ganequ bula vinaka. Thank you so much for joining in this wonderful afternoon. Ratu Jone Vakalolo, sema tiko yani qoka i Bucalevu Secondary School compound mai Taveuni. Dou sa bula vinaka kei Josefa Tadulala. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. Ia vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakabula tiko yani vei Afna Mod, sema tiko mai Griffith, mai New South Wales, vinaka vakalevu kena digitaki na Viti FM itokani, kei ratou kece sara na vuvale, bula vinaka vei Vika Sadole Raloka, kei Teta. Teta Qoli Tabua, dou bula vinaka. Efraim Eliki Latilati, bula vinaka mai Tau, qo ga i Vatuwaqa, vata na sere vei Lima, o Brian, kei ratou na job tiko qo na China Railway. Vinaka vakalevu sara kena digitaki tiko na Viti FM itokani ena yakavi vinaka edaidai, e. Na vanua vinaka levu tale tu vei Merewai Toganivalu, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua, bula si a Merewai Toganivalu, vinaka vakalevu na sema tiko mai Noa Vatuniwai. Bula vinaka vei Gabby and Noah Fairfield mai California, USA. Dou sa bula vinaka ena yakavi nikua. Pana Sevuloni, bula vinaka vei Pana Pasa Sevuloni, qo ga i Brisbane, Kilcoy, 90 Ethel Street, dou sa bula vinaka ena yakavi vinaka ni vakadromusiga edaidai. Vei kemuni na soqo tu qori cakacaka, sema tu loma ni minibus, loma ni taxi, loma ni bus, sa vanua vinaka levu tiko yani ena vuku ni veisemati ena yakavi nikua. Bula vinaka vei John Kumar, bula bai, sema tiko mai Baraveli Road mai Sigatoka. Vanua vinaka levu tiko yani ena yakavi vinaka edaidai. Turaga kei na marama, na Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi vinaka.